Bilo tu? Kabubuatan. Eh, lamo tu, Zul. Bayar tu, Mak. Kita lah utang kau, Zul, Zul. Bohongi apak ni, nanya tu, apak ni tu, nak. Ah, nak ambek dia, nak. Cuma setengah lah. Tadi lah, nak. Ah. Itu jangan utang. Tu apo kau jawek ka apak den? Ah, tu lah, ambek dia, nak. Ini sana lah, nak, Mai. Cubo lah, yang Mai. Lah, bayar lah, Mai. Bayar lah, Mai. Mai, Mai. Eh, tak boleh. Bucaro deh, kau lagi. Mati yang dulu, dia ada duit. Mati yang dulu.